Pasian hehpihna tawh nupa pumkhat a suak Khin Tuang, Pa Cin Za Tuang le Nu Tel Sian Cing, Nu Cingte sung panin ah Pasian in ah tapa mel hoih mahmah Pau Sian Kop. Hi zen in ah Sian Kop. Min ngei mahmah maw, Pasian tawh kop cihna hi in ah. Topa tungah lungdam kohna zong i pai in ah, a min mahmah in zong Pasian ko ahih takteh Topa in thupha piaksak ding hi ci-in ah lamen hi hang. December kha 12 ni, 2012 ni in ah suak in ah, a suah ni zong hoih peuhmah hi. 12, kha 11 ni, 2012, kiseh diudeu in ah bawl siamsa hi. A kikup tangtang uh hi diam, a piang ziau hi diam thei kang maw. Tuni in ah January kha 19 ni in ah nau ap theihna ni in ah Topa in hong pha piak man nakpi tak lungdam hang. Topa in ah cidamna thupha piaksak ta hen. Lai Siangtho Late 127. 127 a neu thumna le lina sim ning. En un, tapate pen Topa tung pana letsong hi a, tate pen ama hong piak thupha ahi hi. Mi khat in a khangno lai-a a neih tapate pen galhangpa khut sunga om thaltangte tawh kibang hi. I Lai Siangtho simna i tan ciat a dingin a Topa thakin a thupha piaksak ta hen. Hih Lai Siangtho sung i et takteh i simsimsa hi in ah, zong lot ngah phial leng kilawm napi in, a hiang khat bek i simteh a thak khat, a thak khat, kammal khat in a tha hong pia zel in ah, tuni in ah i sim manin ah bang thathak la thei leng ut ka hiam cih leh, khangno lai-a a neih tapa pen galhangpa khut sunga om thaltangte tawh kibang hi ci. Tua hih Pau Sian Kop pen Tuang le Cingte in ah a khangno lai-a a neih ta ahih manin, mi pawlkhat ten teng nung guai nungah ta kinei in ah, nei nawn diam ci-a lamen nawn lo pipi a a nei om in, tuate zong lah nak lungdam mahmah hi. Tuate zong thaltang mah tawh kibang veve na ven cin, ahi zongin khangno kiteng cil, nupa suak cil a, tanu tapa a tawi thei pah i cihte pen a lung uh nuam mahmah ding in ah, ki-itna zong kho ding in ah, nupa kikal zong na vak zaw deuh ding in ah lamen hi hang. Tua ahih manin ta deih man a zi kineih ahi sap lo hang, zi le pasal i neih khit takteh ta mah zong kideih hi. A hiang ta a deih khempeuh in kinei thei tuan lo in ah, a deih lo khempeuh in zong kinei lo tuan lo hi. Ka khuapite khat bang uh ta hau lua. Amah zong la kinawh simsim ahih takteh a vak ding zong haksa sa pian. A sawtnate a ta la piangpiang mawk. Amah zong a cin a mel ding thei nawn lo in a ta a suah ciangin, na pian uh lungdam peuhmah ing ei, Pasian aw, ta hih bang nong piak lungdam hi, a cih sangsik a, a cih tang a, bang gen a hiam cih leh, piangpiang ve vua maw, bang na nene ta om ci bek in, ziak le lei ve. Ta hauh zong lungkham khat hi zel lai ve maw. Ta nei lote leuleu lah thu min ta min Topa aw, bangbang hi zongin ah, nai lang sung bek kem phial zongin, nai lang khit teh si pah phial zongin ta neisak a ci bang om ta leuleu zel. Ci bang leitung pen ei ut thu in pai peuhmah lo in ah, Pasian deihdan a piang hi a, a piangna khempeuh i lungkim ding pen a thupi pen hi ci. Bangbang hi ta leh khangno lai-a ta a neite in ah a ta uh pen galhangpa khut sunga thaltang tawh kibang hi cih teh. Bangzah tan gal do ta lehang, thaltang i gal hiam ding thal nei kei in, thauvui thautang nei kei leh kihangsan thei lo, kimanawt thei lo, kigualzo thei lo ding hi. Tua ahih manin nupa khangno lai-a ta neite, tapa neite pen a gualzo dingte, mi hamphate hi uh teh ci-in ah, tuni-in Tuang le Cing tungah tha hong pia nuam ing. Mi khempeuh in ah ta a nei hang, ta upa pen pasal zong ahi lo thei om sese hi. Pasalte thupi ka cihna hi tuan lo in ah, tapa kideih sese ahih ciangin, tua bang cihte nupi pawlkhat uh na heh kei un la maw, numeite na heh kei un, no pen thupi lua. Ahi hang, khang kisimna pasal a kisim se ahih ciangin ta upa kideih se. Tuate ei Zomite diakdiak pen gam i kiluah takte numei gam luahsak lo a, pasal gam luahsak a, pasal zong Topa mah in luah i takte Topa pen kideih, pasal, ta pasal pen kideih pha deuh se hi. Tua ahih manin ah tapa a neite pen mi hampha hi cih pen tunin phawk in ah, Topa tungah na lungdamnate uh zong na na liansak mahmah un ci-in ah phawksak nuam ing. Tua khit teh tuni a bang a ci bang a nau ap i cih tak ciangin ah Pasian mai-a nupa pumkhat suak a na kiciam lai un ah sih dong kikhen lo ding, sihna khen loh buang kikhen lo ding ci-a na kiciam ngeungau dan bang kek un ah tuni a Pasian hong piak tapate tanute Topa mai-ah i ap takteh Pasian mai-ah kiciamna i nupa a thak a khat ding a kibawl kik hi. Hih nau Topa aw, nangmah nong piaksa lungdam ung. Ka nupa un ka cing ka kem ding uh a, nangma thu tawh ka panta ding uh hi, cih pen tuni a Topa mai-ah nau apna i na kiciamna uh hi ding hi. Nau ap i cih takteh Topa nong kepsak ziau lele no cih dan a nau cing dan khat a koih mawk hi lo in ah, a cing ding ei mah hi in ah, ei mah in ah i cin nading ah Topa aw, ka ta uh nong piaksa ta pen nang deihna bangin panta ding hi ung ci-a Topa mai-ah ki-apna hi. Tua ahih manin tuni a kipanin a diakdiak in ah Tuang le Cingte in ah hih Topa hong piak nau Pausian Kop pen Pasian tawh kop takpi in no nupa in lungsim kithutuak in panta a, leitung nuntak khuasak nading ahi zongin, Pasian thu lam ahi zongin, thu le la muamin panta a, neu tunga kipan Pasian thu, Pasian thu lai nget, Pasian thu khuaizu tawh ci ni. Khuaizu banga kum Pasian thu tawh na na panta a, na na khansuah ding uh pen deihna tawh tuni a nau apna a kinei hi ci-in ah phawk in ah thungetna nei khawm ding hi hang. Kei tawh thungetna nei khawm ni le, no zong lungsim sung te buah na nei le. Hote ni than nei ka biak uh Topa Pasian. Pa Pasian aw, nangman na lim le mel sun in ah mihingte nong bawl a, thupha pia in note pungin zai un la, ci pha in ah leitung zel un na cihna om bangmah in, hih na kamciam Adam le Eva te tungah na piak, Noah te innkuan tungah na piak thupha in tuni in ah na inn na tapa Tuang le Cingte sung panin Topa Pasian nauno Pausian Kop ka muh manun, Pa Pasian na thupiaknate nungkik ngei lo a, beimang ngei lo a, tangtung tawntung hi cih ka muh theih man na thu lungdam thu kong puak uh hi. Tunin Topa Pasian, hih na inn na tanu le na tapate tung pana piang Pausian Kop nangma khut siangtho suak hun ap kik uh hi. Nangman in cin hun kepsak inla, a kep dan ding zong a nu a pate tungah hilhin, nu le pate zong lungsim kithutuakin i nauno a neu tunga kipan Pasian thu khuaizu banga a khum tawh panta tawh a picingsak a, Pa Pasian a gol ciangin zong nu le pa thakhekin, nu le pa lungdamna kipahna le Pasian minthanna a suak dingin ah a neu tunga kipan Topa nangman pattahsak in cin hun kepsak ta in. Hih leitungah ka phutkhak theih uh natsia tuamtuamte le gitlohna pawlpawlte tawh nangman hih nauno kipelhsak ta in. Pa Pasian a nuntak sung tawntung Pasian tawh tonkhawm a, tanglai-a na mi siangtho Enokte bangin Pasian tawh a tonkhawm, Pasian lungdamna a hih theihna dingin ah hih nauno thupha in piaksak ta in. Cidamna, ludamna, khansauhnate in piaksak a, nu le pate i kipahna tapa a hih theih dingin ah thupha in piaksak ta in. Tuni a kipanin hih nauno Pausian Kop, nangma nuntakna laibupi, tuuno laibupi sungah a minte nangman nong khumsak a, Pa Pasian, a tawntungin ah i min kiphiat nawn loin, nangma nong pai kik ni tak ciangin ah a nu a pa, a pi a pu, a u a naute khempeuh tawh nangma gam le lei-ah lungdam kipak takin a luahkhawm thei dingin thupha in piaksak ta in. Pa Pasian, a cing a kem ding a nu le pa mahmah zong cidamna ludamnate in piaksak a, sumzon paizonnate, lawhcinna, daupai matut gualzawhnate in piaksak a, Nava dia kitangsam, Naypyidaw, Sinleten dia kipan vai khempeuh a hawm zo dingin thupha nong piaksak ding lunggulhin Nazareth khuami ka Topa Jesu min suang thute ngenin hih nauno nangma khut sung ah ka nap in, sangvang lian Topa Pasian aw. Amen.